Ok, ótimo. Olha, mais uma vez uma boa noite a todos. Einen schönen guten Abend an alle. Antes de entrarmos na segunda parte da nossa apresentação, Bevor wir heute zum zweiten Teil unseres Vortrags kommen, eu gostaria de fazer alguns anúncios. möchte ich euch einige bekannt machen. So, nós teremos alguns outros eventos ocorrendo esse ano e no próximo ano. Wir werden noch einige Vorträge dieses Jahr und nächstes Jahr haben. Então, se você tem interesse de saber quais são os eventos que vão ocorrer, por favor, deixe o teu nome e o teu e-mail ou telefone para nós entrarmos em contato para avisar. Also falls du Interesse hast an die anderen Programme oder Vorträge zu Nachricht bekommen, wann sie stattfinden, lass am Ende deinen Namen und Telefon oder E-Mail und wir werden dann in Kontakt kommen. Eu espero que vocês tenham recebido um pequeno papel. Receberam um papel pequenininho? Sim. Ich hoffe, dass ihr ein kleines Stück Papier bekommen habt. E ali você tanto pode escrever o teu nome, como o teu endereço, teu e-mail, ou alguma pergunta durante a apresentação para se lembrar no final. Und dort könnt ihr euren Namen und Telefon draufschreiben, um uns abzugeben oder auch Fragen, die ihr am Ende der Präsentation stellen wollt. Se você tiver vergonha de fazer a pergunta, você pode entregar o papel que a gente lê o papel aqui na frente. Also falls du ein bisschen schüchtern bist und die Frage nicht offen stellen möchtest, kannst du auf Papier schreiben und uns das Papier abgeben. Ok? E aí a gente, porque ontem nós não fizemos, mas hoje nós teremos uma parte de perguntas e respostas. Also gestern haben wir es nicht gemacht, aber heute, wenn wir am Ende einen offenen Zeit haben, damit jeder Fragen stellen kann. Para aqueles que não estiveram aqui ontem, Für diejenigen, die hier gestern nicht waren, então eu vou repetir alguns poucos pontos daquilo que nós falamos ontem, para você ficar sabendo qual é o tema. also ich werde einige die Themen, die ich gestern angesprochen habe, heute kurz wiederholen. Ok, Paulo, próximo slide. Só para lembrá-los que a definição de cancro é o crescimento incontrolado das células. Also nur um zu erinnern, was Krebs ist, es ist ein unkontrolliertes Wachstum der Zelle. As células começam a se dividir e a se proliferar ou crescerem, se multiplicarem rapidamente. Die Zellen starten sich zu multiplizieren und zu wachsen sehr schnell. E isso ocorre porque houve um defeito genético naquela célula e ela perdeu o seu controle. Ela começou a se multiplicar incontroladamente. Und das passiert, weil die Zelle hat sozusagen einen Defekt bei ihrer Gene, bei der genetischen Code, und sie startet sich zu multiplizieren und zu wachsen unkontrolliert. A segunda fase, próximo slide, Paulo, Die zweite Phase é a formação de tumores. ist, wenn Tumore sich bilden. E em seguida, alguns cânceres, como eu falei ontem, alguns cancros não formam tumores. Por exemplo, leucemia. Leucemia não forma tumores. Also einige Sorten an Krebs, die bilden ja keine Tumore, zum Beispiel die Leukämie, da gibt es keine Bildung von Tumoren. E em seguida, depois de se formarem os tumores, essas células começam a serem transportadas para outras partes do corpo, é a fase da metástase. Und nachdem der Tumor sich gebildet hat, startet den Körper diese Zellen zu weitere Organe und Teile des Körpers zu verteilen, und das heißt dann die Phase von die Metastase. Agora, uma das coisas que geralmente as pessoas não sabem é por que o cancro mata. Und eine Frage, was oft viele Leute nicht die Antwort dafür wissen, ist, warum stirbt man von Krebs? Você sabe por que o cancro mata? Você sabe Wisst por ihr, warum ist der Krebs so tödlich? Por que o cancro vai matar alguém? Warum kann der Krebs jemand zu sterben bringen? Tem pessoas que têm tumores grandes e vivem a vida inteira com o tumor, ou vivem muitos anos com aquele tumor. Es gibt einige Menschen, die auch sogar ein großes Tumor haben und ein Leben lang damit leben und nicht daran sterben. Então, é preciso entender qual é o mecanismo que leva uma pessoa a morrer, uma pessoa que tem um cancro. Also es ist wichtig zu verstehen, den Prozess, der dahinter steht und warum der Mensch auf den Grund von Krebs sterben kann. O cancro ele pode levar a um sangramento interno. Der Krebs kann dazu beiführen, dass du eine innere Blutung hast. E é interessante entendermos isso, que uma célula ou um tumor ou uma célula cancerosa, ela é tão inteligente. Es ist sehr wichtig zu verstehen, dass eine Krebszelle, eine Tumorzelle, die ist
so schlau. Até alguns anos atrás nós pensávamos que os tumores cresciam em direção aos vasos sanguíneos para ter mais sangue para si, para se multiplicar mais rápido, para ficar mais forte. Nós pensávamos que o tumor ia até o vaso. Also bis vor einige Jahren dachten wir, dass die Krebszellen sich so in der Richtung von den Blutgefäße gewachsen sind und sich bis dorthin gebildet haben, um Blut zu bekommen und sich zu ernähren. Mas não é assim. Aber es ist leider nicht so. O cancro, ele manda sinal para os vasos sanguíneos, mandando os vasos sanguíneos crescerem na sua direção. Traga o sangue para mim. Aber was passiert ist, dass dem Krebs, der Tumor, der schickt sozusagen Signale zu den Blutgefäßen, damit sie in Richtung des Tumors wächst. Então, é muito comum, no caso de tumores, as criações ou a formação de vasos sanguíneos. Muitos vasos podem ser criados ou surgirem. Also, wenn man Krebs hat, ist es ja halt sehr normal, dass sehr viele Blutgefäße dort sich bilden in die Region, wo der Tumor stattfindet. Justamente para que o tumor cresça mais ainda. Gerade den Grund, damit der Tumor weiter wachsen kann. O tumor, uma célula cancerosa, ela é uma máquina mortífera. É uma máquina que existe para matar, para destruir. Also der Tumor ist ja eigentlich sozusagen eine tödliche Maschine, sozusagen ein Killer. É impressionante a capacidade que ela tem de te roubar aquilo que você precisa. Sie hat eine sehr bemerkenswürdige Kapazität, dich zu stehlen, das, was du eigentlich brauchst. Outro problema que tumor pode causar é ele pressionar órgãos, atrapalhando o funcionamento, ou seja, uma questão puramente mecânica. Ele pressiona alguns órgãos. Also anderen Grund, warum der Krebs zu Tod führen kann, ist, weil die anderen Organe sozusagen zerdrückt, indem wächst. Ele pode pressionar o coração, atrapalhando o batimento cardíaco. Kann den Herz zum Beispiel so drücken, dass dazu beibringt, dass ein Herz nicht mehr richtig arbeiten kann. Ou contra os pulmões. Oder Lungen. Ou no cérebro. Oder auch das Gehirn. Aconteceu nos Estados Unidos um caso bem interessante. In den USA ist ein interessanter Fall passiert. Que foi estudado e apresentado por cientista português, o Antônio Damasio. Es wurde von einem Wissenschaftler aus Portugal untersucht und studiert. De professor nos Estados Unidos que era pedófilo. Der Fall war von einem Lehrer aus USA, der pädophil war. Pedofil? Ele tinha fotos de crianças nuas, ele sempre procurava coisas relacionadas a sexo com crianças, o pedófilo. Hatte immer Sachen gesucht, die Verbindung gebracht haben mit Sex mit Kindern. E esse homem foi preso, estava preso na cadeia. Und wurde festgenommen, war im Gefängnis. E ele ficou doente. Und wurde krank. E descobriram ali na cadeia que ele tinha tumor no cérebro. Und dort wurde herausgefunden, dass einen Tumor ins Gehirn hatte. E depois que os médicos retiraram o tumor, nachdem der Tumor entfernt wurde, ele não teve mais interesse nenhum em pedofilia. Hat überhaupt kein Interesse mehr an Pädophilie. Ou seja, a pressão que aquele tumor fazia na cabeça ou no cérebro dele alterava o comportamento dele. Also das heißt, den Druck, der diesen Tumor im Gehirn abgereicht hat das Verhalten von diesem Menschen verändert. Porque pressionou em uma determinada região do cérebro e isso não foi o tumor que decidiu, eu vou fazer esse cara virar pedófilo. Não foi assim. Simplesmente aconteceu de estar pressionando uma certa parte do cérebro que levou a esse comportamento. Also es ist ja halt nicht so, dass der Tumor das gedacht oder mit Absicht gemacht hat, sondern der hat halt einen bestimmten Bereich des Gehirns so gedrückt und das hat dazu beigebracht, dass solche Verhalten hatte. E assim poderia ser em outras áreas do cérebro que provocariam outros problemas. Also es könnte auch gut passiert sein in irgendeinem anderen Bereich des Gehirns, was dazu beibringe, andere Probleme zu entwickeln. Os tumores também podem causar coágulos que levam à embolia, que podem provocar uma embolia. Ja, also das kann ja halt gut passieren, dass die Tumor dazu beibringen, dass dem Blut die Partikeln so eigentlich zusammenkommen und einen größeren
Komplex bilden und das zum Beispiel führt dann zu Embolie. E aí a pessoa pode morrer por causa da embolia. Und aufgrund der Embolie kann die Person ja auch sterben. Tumor também pode parar o funcionamento dos rins e do fígado. Ein Tumor kann ja auch die Funktionen, Fähigkeiten von der Leber und die Nieren stoppen. E aí a pessoa morre por causa de uma falha desses órgãos. Und die Person kann dann am Ende sterben aufgrund die nicht mehr Arbeitsfähigkeiten sozusagen von diesen Organen. Tumor em algumas partes dos ossos pode provocar, fazer com que o corpo não consiga produzir células. Ein Tumor in bestimmten Bereichen der Knochen kann dazu beibringen, dass der Körper nicht mehr neue Zellen bilden kann. O tumor pode também provocar uma alta produção de cálcio, que é fatal, ou seja, você pode se intoxicar por causa de tanto cálcio que é produzido. Also der Tumor kann auch dazu beibringen, zu führen, dass der Körper zu viel Kalzium produziert und daher wird er sozusagen intoxikiert dadurch. E o tumor pode levar também ao enfraquecimento ou comprometer o sistema imunológico, a pessoa fica fraca e qualquer doença pode matar a pessoa. Also der Tumor kann auch dazu beibringen, dass dein Immunsystem sehr schwach wird und dadurch nicht guten Funktionsfähigkeiten des Immunsystems man sterben kann. Então, o cancro, ele tem vários métodos ou formas de levar uma pessoa à morte. Also der Krebs hat viele verschiedene Art und Möglichkeiten, einer Person zu sterben zu bringen. Essa imagem que eu mostrei ontem, eu vou voltar a repetir, nós hoje ainda estamos tendo muitos problemas para combater o cancro, como vocês muito bem sabem disso. Essa imagem mostra que nos últimos 50 anos a nossa luta contra o cancro não tem sido muito boa. Also diese Grafik zeigt halt, dass wir noch einen großen Kampf gegen Krebs haben, dass wir nicht so viel in den letzten 50 Jahren getan haben, das zu verbessern, damit wir mehr Chancen gegen das Krebs haben. Só para relembrarmos, a coluna vermelha representa o ano de 1950 e a coluna azul 2001 e as diferentes doenças apresentadas ali. Also die Grafik können wir sehen, die roten Balken sind ja halt im Jahr 1950 und blauen Balken 2001 und unten haben wir die unterschiedlichen Arten von Krankheiten. E você vê que problemas do coração, diminuiu o número de pessoas que morrem desse problema, ou a relação entre a população nos últimos 50 anos. Ou seja, a medicina melhorou na área do coração e em outras áreas, mas em cancro muito pouco. Also wir können dort sehen, die erste Krankheit, die wir da abgebildet haben, sind die halt Herzkrankheiten. Und wir können dort sehen, dass es sich sehr viel verbessert hat. Die Medizin konnte viel tun und deshalb haben wir halt wenige Sterbenraten in dem Bereich von Herzproblemen, was andersrum bei Krebs nicht so ist. Em algumas áreas do cancro nós melhoramos bastante. In einigen Bereichen von Krebs haben wir uns viel verbessert. Por exemplo, leucemia em criança, nós tivemos muito sucesso. Zum Beispiel Leukämie bei Kindern haben wir sehr viel Erfolg. Então hoje, se uma criança desenvolve leucemia, ela tem muitas chances de ser curada. Also wenn heutzutage ein Kind Leukämie entwickelt, hat hohe Chancen, Wahrscheinlichkeit, geheilt zu werden. Mas se você, adulto, pega câncer no pâncreas, as chances são muito pequenas. Aber wenn du als Erwachsener Krebs im Pankreas bekommst, hast du weniger Chancen. Wie heißt Pankreas auf Deutsch? Pankreas ist Pankreas? Bauchspeicher. Ja, danke. Vocês vou só lembrá-los, quanto menor o tumor, maiores são as chances da gente resolver o problema. Nochmal zu erinnern, je kleiner das Tumors, je höher die Wahrscheinlichkeit, die wir haben, das zu heilen und besiegen. E eu vou repetir as 4 dicas para melhorar de vida. Und ich werde die 4 Tipps wiederholen, damit man eine Lebensveränderung hat und besser leben kann. Então você tem mais chances de não se encontrar com o cancro tão cedo. Also dadurch hast du bessere Chancen, keinen Krebs zu bekommen, nicht so früh.
largue o cigarro e reduza o consumo de álcool. Also erstmal keine Zigaretten mehr und zumindest reduziere die Menge an Alkoholkonsum. Coma menos e uma comida mais saudável. Also weniger essen und gesünder ernähren. E caminhe mais, tem que se exercitar mais. Mehr Bewegung, mehr Laufen. E por fim, vá dormir mais cedo, tá ok? Vá para a cama mais cedo. Und am Ende geh früher ins Bett, geh früher schlafen. Ok, e hoje nós vamos falar assim, e se eu já tenho? E se a minha mãe já tem? Se o meu primo já tem cancro? E aí? Não adianta mais mandar a pessoa sair correndo no meio da rua. Vou correr uma maratona por semana para ver se resolve. Also, heute kommen wir zum Thema, was mache ich, wenn ich es schon habe oder meine Mutter oder ein Freund von mir das hat? Was kann ich dazu tun? Also ich kann ihm nicht jetzt schicken, um eine ganze Marathon laufen gehen, das wird ihm nicht so gut helfen. Então o que a gente pode fazer se o cancro já está ali? Also was können wir tun, wenn der Krebs schon da ist? Aí você diz, eu vou ao médico e o médico vai dizer o que eu vou fazer. Dann wirst du mir vielleicht sagen, okay, ich gehe zum Arzt, der Arzt wird mir sagen, was ich tun soll. A gente precisa entender que nós também podemos colaborar, nós podemos ler a respeito, nós podemos nos informar bem para poder entender o que o médico está dizendo. Okay? Also es ist wichtig zu verstehen, dass wir auch was tun können. Wir können auch darüber uns informieren, lesen, damit wir auch gut verstehen, was der Arzt uns gerade sagt. E também ajudar algum amigo nosso. Und auch Freunde zu unterstützen und helfen. Eu vou dar um exemplo que aconteceu lá no Canadá. Ich möchte euch ein Beispiel aus Kanada geben. Uma jovem da minha igreja, eine junge Dame aus meiner Gemeinde, no Canadá ela conheceu uma senhora, sie hat in Kanada eine Dame kennengelernt, eine ältere Dame, que estava com um cancro no intestino. Sie hatte einen Darmkrebs gehabt. E precisava fazer cirurgia para retirar uma boa parte do intestino. Und auf diesen Grund müsste sie eine Chirurgie machen, um ein ganzes Teil de Darm zu entfernen. E ela iria então passar a ser ou ter o que nós chamamos de ou ser esqueci a palavra agora. Ela teria que passar por uma colostomia. Significa que ela iria carregar uma bolsa do lado onde ia coletar as fezes dela para sempre. Ela não poderia mais ir ao banheiro normalmente. Also sie würde durch ein Prozediment durchgeführt werden, das hieß Kolostomie, also indem sie so eine Art Beutel hat, wo die ganze Stuhl und alles, Stuhlgang rausgebracht würde von ihrem Körper sozusagen. E quando essa senhora então comenta com a minha amiga que olha, daqui a mês eu vou ter que fazer a cirurgia. Und dann als diese Dame mit meiner Bekannte unterhalten haben und gesagt hatte, ja, in einem Monat werde ich diese OP machen. E essa minha amiga comentou com ela, você sabe que você pode fazer mudanças na tua vida para melhorar? Hat diese Freundin von mir ihr gesagt, weißt du, dass du viele Veränderungen in deinem Leben durchführen kannst, die dazu beibringen, dass du besser wirst? E aquela mulher então disse, eu vou tentar, então o que eu devo fazer? E a minha amiga explicou para ela as mudanças que ela deveria fazer na vida. Und dann sagte die Dame, okay, ja, möchte ich machen und was kann ich machen? Und dann hat das junge Mädel dann die Beispiele gegeben, was sie alles verändern könnte. Uma semana antes da cirurgia, ela pediu ao médico para fazer um outro exame. Eine Woche vor die OP ist sie zum Arzt gegangen und hat ihn gebeten, ein neues Examen zu machen, neue Untersuchung. E o médico viu que ela não precisava mais passar pela cirurgia. Und der Arzt hat dann gesehen, dass sie eigentlich nicht mehr die OP machen musste. E aquela mulher então olha, o médico olha para ela e diz, o que você fez? Que houve uma redução brutal aqui do tumor e nós não precisamos operar, nós podemos ficar agora só observando para ver o que vai acontecer. Und dann hat der Arzt sie gefragt, was hast du denn getan? Weil das hat sich so verändert, so weniger geworden, dass man eigentlich nicht mehr die OP machen muss und nur weiter schauen muss und beobachten muss, wie es sich weiterentwickelt oder zurückgeht. E aquela mulher disse, eu mudei meu estilo de vida, eu mudei minha alimentação completamente, eu agora como completamente diferente, eu me exercito mais, eu faço várias coisas que eu não fazia antes. Abandonei o cigarro, abandonei o álcool, fiz várias mudanças. Und sie sagte dann zum Arzt, ich habe meinen ganzen Lebensstil verändert. Ich
mache mehr Sport, ich ernähre mich gesünder, habe keinen Alkoholkonsum mehr oder Zigaretten. E o médico disse, é verdade, isso funciona. Und dann sagte der Arzt, ja, es ist Wahrheit, es funktioniert. E aquela mulher perguntou, por que o senhor não me disse antes? Und dann fragte sie zum Arzt, warum hast du es mir nicht vorher gesagt? E ele disse, porque as pessoas não querem mudar. Und dann sagt er hat er sie geantwortet, weil die Leute sich nicht verändern möchten. Porque mudar o comportamento é complexo, mudar os hábitos. E eu vou dar outro exemplo simples, dessa vez no Brasil. Also, weil letztendlich ist diese Veränderung, die Gewohnheiten sehr schwer und die Menschen möchten es nicht tun. Ich möchte euch ein anderes Beispiel aus Brasilien geben. Eu visitei um senhor que estava também com cancro no intestino. Ich habe einen Herr besucht, der auch einen Darmkrebs hatte. E eu comecei a conversar com ele para entender como é que está a situação. Und ich habe mit ihm unterhalten und gefragt, wie geht's dir, wie ist hier gerade die Lage? E ele começou a chorar. Und dann startet er zu weinen. Você sabe o que o médico me disse? Und dann sagte er, weißt du, was ein Arzt mir gesagt hat? Que eu não posso mais comer churrasco. Dass ich nicht mehr Fleisch essen soll, indem es gegrillt wird, also gegrilltes Fleisch essen soll. Eu só posso comer galinha. Que vida é essa? Ich kann nur Hähnchen essen, also kein Rindfleisch gegrilltes. E eu fiquei olhando para ele e disse, cara, agradeça a Deus que o médico ainda está te dando uma chance de você melhorar, de você mudar o seu estilo de vida e poder viver, você está preocupado com o churrasco. Und dann sagte ich ihm, also sei dankbar, dass ein Arzt dir das gesagt hat, dich eine Chance gegeben hast, wie du dich weiter verändern kannst, um weiter zu leben. Also lass mal das Fleisch sein. Ok, mas aqui estamos nós, você vai ao médico, o médico faz um exame e diz, você tem cancro. Okay? Also dann kommen wir zurück zu uns, wir sind da, wir gehen hier halt zum Arzt und der Arzt sagt uns, du hast Krebs. O que acontece? Was passiert dann? 50% das mulheres que recebem essa notícia desenvolvem depressão. 50% der Frauen, die diese Nachricht bekommen, entwickeln dann Depression. 50%. 50%. E o interessante é que a maioria desenvolve a depressão se o cancro é no seio. Und die große Mehrheit entwickelt diese Depression, wenn der Krebs in einem Brustkrebs ist. Certo? É assim, é algo terrível. Ist sehr, sehr schwer. Claro que se você recebe a notícia que você tem um cancro pancreático, né, se você tem no pâncreas, isso daí abala qualquer pessoa. Also, wenn du die Nachricht bekommst, dass du einen Krebs in den Bauchspeicheldrüse hast, ist halt schon sehr schwierig. Certo? Agora, quando a mulher pensa que ela pode perder o seio, isso também é assim extremamente forte. Aber wenn eine Frau darüber nachdenken muss, dass sie einen Teil ihrer Brust verliert, ist es ja halt auch sehr, sehr stark. Já existem discussões hoje na Alemanha sobre como os médicos devem dar a notícia. Es gibt schon heute Diskussionen in Deutschland über wie dürfen die Ärzte diese Nachricht geben. Porque o simples fato, a forma que o médico geralmente dá a notícia já é pior do que o cancro, porque o cara que recebe a notícia ele já fica fraco na hora, as pernas começam a balançar, os hormônios vão para todo lado. Weil es ist oft so, dass in dem Moment, wo der Arzt diese Nachricht gibt, fühlt die Person sich gleich sehr schlecht und sie fällt dann fast so zusammen, sie bricht dann fast zusammen und ihr geht es wirklich schlecht. E sabe por que isso é tão importante? Und wisst ihr, warum das so wichtig ist? Porque se você desenvolve uma depressão, Weil falls du Depression entwickelst, quais são as chances de que você vai tomar o medicamento? welche sind die Chancen und die Wahrscheinlichkeit, die du wirklich benutzen wirst, um das Medikament zu nehmen? Você não vai ter coragem, você não vai ter nem forças para fazer o tratamento, porque você diz, eu vou morrer mesmo, para que eu vou perder meu tempo? Du wirst ja gar nicht Kraft haben, um diese Behandlung durchzuführen und durchmachen, weil du überhaupt nicht Lust hast und das die ganze Zeit nur sagen wirst, ich werde ja eh sterben. Porque nem todo mundo tem aquela coragem de olhar no médico e dizer assim, eu vou ganhar, porque esse cancro aí escolheu o inimigo errado, vai ter que brigar comigo. Weil nem todo mundo faz isso. Nicht alle haben diese Kraft, um zu sagen, vielleicht im Spiegel zu gucken und sagen, ja, ich werde es gewinnen, also ich bin stärker, du Krebs, hast den Falschen ausgesucht.
Então, poucas pessoas têm essa capacidade. Also wenige Leute haben diese Kraft, diese Kapazität. Então, se um dia você passar por isso, ou você está com algum familiar seu e está diante do médico e recebe a notícia, Also falls du irgendwann durch diese Situation kommst oder mit jemand bist, der gerade diese Nachricht vom Arzt bekommt, primeira coisa é mantenha a calma. das Erste, was du tun sollst, ist ruhig bleiben. Ok. Vamos ver o que eu posso fazer. Also denk mal so, okay, schauen wir erstmal, was ich machen kann. Não é correr para casa e já escrever o testamento. Não é fazer logo isso. Es bringt dir nichts, wenn du gleich nach Hause läufst und dein Testament schreibst. Não é fazer, tenha calma. Não, a gente vai resolver isso. Deixa eu ter uma discussão aqui com o meu cancro. Eu vou bater um papo com ele, eu não tô com pressa de morrer. Então a gente vai ter uma conversa. Also denk mal erstmal so, warte mal ab, ich möchte nicht so schnell sterben, ich möchte erstmal hier mit meinem Krebs mich auseinandersetzen und mit ihm unterhalten und dann geht's weiter. Existem vários métodos. Es gibt viele Methoden. Eu não vou entrar em todos os métodos. Ich werde nicht in alle Methoden tief reingehen. Eu só vou falar de alguns. Ich werde nur über einige reden. E falar de uns novos métodos que talvez vocês não conheçam. Und werde über einige neue Methoden reden, die ihr vielleicht noch nicht kennt. E talvez o teu próprio médico não saiba. Und vielleicht sogar dein eigenen Arzt kennt das noch nicht. Então é uma oportunidade, se você conhece alguém que está passando por um problema, você investigar e tentar descobrir outras soluções. Also es ist die Möglichkeit, falls du jemanden kennst, der auch das Problem hat, dass du da dich noch weiter informierst über diese Methoden und auch dazu beibringst, was Neues zu vielleicht ausprobieren. O primeiro método que nos vem à mente na hora de um cancro é a cirurgia. Also die erste Methode, was uns im Kopf kommt, wenn wir an Krebs denken, ist ja oft die OP, die Chirurgie. Se o tumor está localizado, se a gente consegue ver que ele não metastasou, né? Eu não lembro a palavra, mas tudo bem. Se ele não entrou mais em metástase, se você sabe onde está o local, a gente vai lá e remove. Falls der Tumor noch nicht in Metastase gekommen ist und nur auf eine Stelle begrenzt ist ja oft so, dass man dort die OP macht, um das zu entfernen. E dependendo do tamanho do tumor e das condições do paciente, as taxas de sucesso são altas. Und abhängig von der Größe des Tumors und die Lage des Patienten wird ja halt die Wahrscheinlichkeit, dass es ein Erfolg ist, sehr hoch. Claro que existem também os efeitos colaterais. Tudo tem seu efeito colateral. Klar haben wir auch die Nachteile, die Kollateraleffekte. Se você precisa remover o seio de uma mulher, existem também efeitos colaterais. Não apenas a questão estética ou a questão emocional, mas existem certos problemas que a mulher vai enfrentar por ter perdido a mão. Also falls du zum Beispiel bei einer Frau Brustkrebs hast und einen Teil der Brust entfernen musst, hast du auch viele Probleme, die dort entstehen. Nicht nur emotionell oder stetig bedingt, sondern auch weitere Probleme, mit denen die Frau zu tun hat. Mas é melhor andar com esse tipo de problema do que morrer e deixar o câncer lá crescendo. Aber letztendlich ist es besser, mit solchen Problemen sich auseinanderzusetzen müssen, als von dem Krebs zu sterben. Em alguns casos, o side effect, né, nebenwirkung, não, eu quero saber em português agora. O efeito colateral. Em alguns casos, o efeito colateral, ele não é tão, digamos assim, ele é ruim, mas dá pra gente viver com isso. Vou lhe dar um exemplo. Also oft ist es so, dass die Nebenwirkungen sehr schlecht sind, aber trotzdem kann man damit gut leben. Um exemplo é no caso de próstata. Ein Beispiel ist Prostatakrebs. Quando eu falei ontem, 70% dos homens acima de 80 anos têm câncer de próstata. Also ca. 70% der Männer über 80 Jahre hat Prostatakrebs. E a melhor opção é a cirurgia. Und die beste Option in dem Fall ist die OP. Claro, quais são as consequências? Ele vai ficar estéril, ele não pode mais ter filho. Um homem de 80 anos, ainda estava pensando em casar e tal, tudo bem. Mas esse é um dos efeitos colaterais. Ele vai ter que ficar estéril porque nós vamos ter que retirar a próstata dele.
Aber zum Beispiel bei dem Prostatakrebs, wenn man das entfernt, ist ja halt so, dass die Männer ja halt nicht mehr fruchtbar sind. Und ja klar, ein Mann, der 80 Jahre alt ist, der möchte vielleicht noch heiraten und Kinder haben, aber ja, ist ja halt nicht so schlimm. Então, ou por exemplo, existe também o risco, se o tumor espalhou um pouco para o lado, existe o risco do homem ficar impotente e não ter mais controle sobre a urina, certo? Ou o controle urinário. Also es ist auch so, wenn der Krebs vielleicht sich ein bisschen weiterentwickelt hat in die Nebenbereiche, kommt es halt auch oft, dass Männer halt impotent sind und auch inkontinent, also nicht mehr. Então ele vai ter que usar diapers, né? Fraldas para o resto da vida. Muss ja halt sozusagen Windel benutzen bis zum Ende des Lebens. Mas você sabe uma coisa? Eu uso até 10 fraldas. Eu estou vivo, eu não tenho problema. Also wisst ihr von etwas? Ich kann hier sogar 10 Windel benutzen, aber ich lebe hier noch, also ist alles gut. Então, existem novas tecnologias que estão sendo desenvolvidas para resolver essas consequências, esses problemas. Also es gibt neue Technologien, die entwickelt werden, solche Probleme und Nebenwirkungen zu besiegeln und besser damit umgehen können. Então nós sempre teremos esse tipo de problema no caso de uma cirurgia, mas a cirurgia é um excelente método para se livrar do tumor. Also wir werden immer solche Probleme und Nebenwirkungen haben in einer OP, aber die OP ist eigentlich noch eine der besten Methoden, sich von dem Krebs frei zu sehen. E à medida que a tecnologia vai melhorando, nós estamos conseguindo, por exemplo, um tumor no seio. Antigamente, qualquer tumor, eles tiravam um grande pedaço ao redor. Hoje nós já sabemos qual é a região ao redor do tumor que você precisa retirar. Então eles podem ser bem precisos. Em alguns casos, infelizmente, tem que tirar a mama inteira. Also es ist ja halt so, dass zum Beispiel beim Brustkrebs früher, wenn man eine OP hatte, wurde ein sehr großes Teil entfernt. Und heutzutage hat man schon die Erkenntnis und die Technologie, dass man weiß genau, wie viel man entfernen muss, um nicht zu viel zu entfernen. O segundo método que é muito famoso é a radiação, né? Die zweite Methode, die sehr bekannt ist ja halt die Strahlung. Começa com o nosso amigo William Röntgen. Also es startete mit unserem Bekannter, unserem Freund William Röntgen. Ele foi professor em Gießen, por sinal. Er war Professor in Gießen. E não sei se vocês sabem, mas quando ele descobriu os raios-x, ich weiß nicht, ob ihr es wisst, aber als die Strahlung entdeckt hat, 2 meses depois começaram a usar no campo, contra o câncer. 2 Monate später wurde es sofort eingesetzt für den Krebs. Mas eles começaram a usar raio-x para tudo. Aber sie starten Strahlung benutzen für alles. Chegaram a usar raio-x até para medir o tamanho do pé da pessoa no sapato. Sie starten sogar und haben benutzt die Strahlung, um die Größe des Fußes zu messen, damit es mit dem Schuh passt. Na Alemanha, na Inglaterra e em alguns outros países, você ia comprar o sapato e fazia um raio-x para ver se o pé estava exatamente no local. In Deutschland, England und anderen Ländern, als du dann gegangen bist, um einen Schuh zu kaufen, haben sie eine Strahlung gemacht, um deinen Fuß richtig ein Bild haben und zu messen, damit du dann ein passendes Schuh dazu bekommen hast. Nunca foi tão perigoso comprar um sapato. Es war nie so gefährlich, einen Schuh zu kaufen. E passaram-se anos até que as pessoas descobrissem os Nebenwirkungen do sapato, do raio-x. Also es hat Jahre gedauert, bis man die Nebenwirkungen entdeckt hat, was die Strahlung halt bringen kann. As pessoas então começaram a desenvolver cancros. Und die Leute starteten dann Krebs zu entwickeln. E o raio-x era usado para curar cancro e dava mais cancro ainda. E ninguém sabia por que não fica bom. Porque assim, na hora ele funciona bem rápido, porque ele tem uma quantidade de energia muito alta, resolve o problema. Mas 1 ano depois, 3 anos depois, os problemas começam a aparecer de novo, porque você acabou causando outros problemas no seu corpo. Also es war ja halt so ein Fall, dass man halt Strahlung benutzt hat, um Krebs zu bekämpfen. Am Ende hat man doch noch mehr Krebs gehabt und niemand hat verstanden, warum. Und letztendlich ist es so, dass die Strahlung halt eine große, gute Wirkung hat im Moment, wo sie abgereicht wird, aber halt oft
3 Jahre später oder so nochmal der Krebs da ist und wieder vorkommt. Você tem que entender que no início ninguém sabia exatamente quais eram as consequências. Aber es muss man verstehen, dass am Anfang wussten die Leute halt nicht ganz genau, welche die ganzen Nebenwirkungen sind. O Röntgen morreu de cancro no intestino. Also Röntgen ist halt von Darmkrebs gestorben. Vocês sabem que a Madame Curie, que era a francesa, uma cientista francesa muito famosa, Polonesa. era francesa polonesa, e ela andava com um pedaço de plutônio, se não me engano, na bolsa dela, que ela tinha descoberto lá o plutônio. Ai, que é lindo! Tirava o plutônio, brincava com o plutônio e desenvolveu cancro também, por razões óbvias, porque ele tinha o estralo, né? Tinha a radiação. Madame Curie. Die Madame Eu acho que é assim, nem oder sei. sowas ähnliches, eine französische Dame, sie hat den Polonium entdeckt. Plutonium, okay, entdeckt und sie ist ja halt die Zeit damit rumgelaufen in ihrer Handtasche und so, weil sie es cool fand und hat ja halt Krebs entwickelt, aber niemand wusste der Eu acho Zeit. que ela até brincava lá no laboratório dela. Olha como é bonitinho, como brilha e tal. Ich denke, sie hat sogar in der Zeit wie das gespielt in ihrem Labor. Guck mal, wie schön er ist, wie das schön glänzt. Ninguém sabia as consequências dessa radiação. Keiner wusste aber die ganze Nebenwirkung und wie gefährlich diese Radiation war. Hoje, os pacientes que vão fazer um tratamento com radiação, eles fazem tudo para que seja o mais localizado possível. Also heutzutage die Patienten, die durch solche Behandlungen gehen, wird ja halt alles getan, damit die Strahlung wirklich nur in diesem Bereich verabreicht wird, wo es nötig ist. Para que não pegue no restante do corpo, mas só no local onde está o cancro. Damit sie halt nicht in andere Bereiche des Körpers diese Strahlung bekommt, sondern nur wirklich diesen Teil, der das braucht. Ao ponto que em alguns hospitais eles fazem máscaras. Próximo slide. Also es kommt ja so weit, dass in einigen Krankenhäusern werden so Masken gemacht, Para que o paciente fique com a cabeça na posição exata, para que ele não mexa a cabeça, para que a radiação vá no ponto exato, para evitar qualquer outro problema. und die Masken sind so halt gedacht, damit der Patient seinen Kopf nicht verändern kann, die Position, und die Strahlung wirklich nur in diesen einen Bereich abgereicht wird. Então tenta-se fazer tudo possível para diminuir os efeitos colaterais. Also man versucht wirklich alles zu tun, um diese Nebenwirkungen zu minimieren. Mas mesmo assim nós temos. Aber trotzdem haben wir es. Próximo, Paulo. E entre os mais famosos estão problemas na pele. Also einige der bekanntesten sind ja halt Hautprobleme, Nós temos queda do cabelo. die Verlust der Haare. Então, e isso provoca, principalmente em mulheres, provoca um efeito emocional muito forte. Quando a mulher perde seu cabelo completamente, para ela aquilo é uma dor tão grande. Und gerade bei Frauen ist es ja halt ein sehr schwieriges emotionales Problem, was dazu kommt, weil ja halt zum Beispiel gerade wenn sie ihre Haare verliert, das ihr sehr betrifft. E vocês sabem que quando você está triste, quando você está nervoso, nervosa, isso provoca a liberação de certas substâncias no teu corpo que não vão te ajudar. Also und ihr wisst, wenn man halt traurig ist und vielleicht genervt ist, bringt es dazu oder führt es dazu, dass man halt bestimmte Stoffe oder Botenstoffe im Körper abreicht, die eigentlich nicht gut sind für gerade diese Situation. O outro método que é muito famoso é a quimioterapia. Eine der bekanntesten Methoden ist ja halt die Chemotherapie. Que na verdade é você colocar um medicamento no corpo que vai destruir as células que se multiplicam muito rápido. Also in dem Fall wird ja halt eine Substanz verabreicht im Körper, die halt dagegen wirkt, gegen diese Zellen, die sich so schnell weiterentwickeln und multiplizieren. O problema é que o nosso corpo tem outras células que também se multiplicam rápidas, mas são sadias. Problem ist, dass unser Körper auch andere Zellen hat, die sich sehr schnell multiplizieren und vermehren, die aber halt gesund sind. Por exemplo, do seu cabelo, Zum Beispiel die Haare, né, no seu sistema imunológico. des Immunsystems. Então, o grande problema da químio em comparação com a radiação é que a químio vai no corpo todo.
Das große Problem der Chemio ist, dass halt im Vergleich zum Beispiel zu der Strahlung, ist es zum ganzen Körper davon betroffen ist und nicht nur ein Punkt oder ein Teil. Então, mas em alguns casos você não tem como optar somente pela radiação, você tem que ir para a química. Also in einigen Fällen kannst du ja halt nicht nur mit Strahlung das behandeln, musst du auch die Chemie machen. Pronto. E mais uma vez nós temos vários efeitos colaterais. Und nochmal können wir hier viele Nebenwirkungen sehen. Que eu não vou entrar nos detalhes, mas vocês provavelmente já sabem disso. Ich möchte nicht die ganzen Details jetzt sagen, ihr kennt es wahrscheinlich schon. Eu queria me focalizar nos novos métodos. Ich möchte mich hier jetzt konzentrieren auf die neuen Methoden. Para que vocês tenham uma ideia de que há vários novos métodos sendo criados. Damit ihr auch eine Ahnung habt, es gibt ja halt viele neue Methoden, die entwickelt und erforscht werden. Para diminuir os efeitos colaterais, damit man die Nebenwirkungen minimiert, para que a gente possa ser localizado e mais efetivo, o mais eficiente possível. Damit man wirklich auf den Punkt kommt und noch effizienter wird. Bom exemplo é dessa empresa NovoCure. Ein gutes Beispiel ist diese Firma NovoCure. Eles inventaram um método de tratar cancro usando campo elétrico. Sie haben eine neue Methode entwickelt, wie man Krebs behandeln kann mit elektrischem Feld. Então, eles colocam eletrodos por exemplo, se o paciente tem um tumor no cérebro, eles colocam eletrodos. Also, wenn ein Mensch zum Beispiel einen Krebs im Gehirn hat, werden Elektroden im Gehirn platziert. Está vendo a foto daquele senhor ali? Seht ihr den Herrn dort? Ele tem os eletrodos na cabeça. hat die Elektroden im Gehirn, im Kopf. E ele anda com o equipamento que gera o campo elétrico. Und läuft halt mit dieser Tasche, wo den elektrischen Feld erzeugt. E isso tem servido para reduzir o tamanho dos tumores. Und das bringt dazu oder hilft, damit die Tumoren halt kleiner werden. Praticamente não tem efeito colateral. Hat praktisch keine Nebenwirkungen. Você não precisa ficar dentro do hospital para fazer o tratamento, você pode sair, vir para casa, fazer o que você quiser. Du musst ja halt nicht im Krankenhaus bleiben, du kannst nach Hause gehen oder draußen laufen. E eles têm um exemplo muito famoso de um atleta suíço que ganhou a medalha de ouro nos Jogos Olímpicos de Moscou. Also sie haben ein gutes Beispiel von einem Sportler aus der Schweiz, der halt eine goldene Medaille in Moskau bekommen hat. E esse homem desenvolveu um tumor no cérebro. Und diesen Sportler hat einen Tumor im Gehirn entwickelt. E os médicos não quiseram operar, disseram, olha, não tem chances aí. Und die Ärzte wollten keine OP machen, sie meinten, es gibt keine Chance. Se a gente tocar aqui, você morre. Wenn wir hier was machen, wirst du sterben. E ele então conheceu o pessoal da NovoCure e começou a fazer outra. Sim, os médicos disseram, você tem, se não me engano, 6 semanas para viver. Also die Ärzte haben quasi gesagt, du hast 6 Wochen zu leben. Und in dem hat auch die Ärzte von NovoCure kennengelernt. E o pessoal da NovoCure colocou o equipamento nele e isso já se passaram 3 anos e ele ainda está vivo. E o tumor reduzindo. Und die Ärzte aus dieser Firma haben ja halt dann diese neue Technologie in ihn angewendet. Und das sind jetzt schon ca. 3 Jahre her. Er ist immer noch am Leben. Então, existem novos métodos. Funciona para todos? Não, infelizmente não funciona em todos os casos. Esse atleta, graças a Deus, teve sorte de no caso dele funcionar. Also funktioniert es in allen Fällen? Nee, man kann es ja halt nicht so richtig pauschal sagen. Aber bei ihm, in seinem Fall, hat es ja wirklich geholfen. Método que é considerado novo agora é a vacina. Also eine neue Methode, die man jetzt hat, die auch noch sehr neu erkannt wird, ist ja halt die Impfung. Ou a imunoterapia. Oder die Immunotherapie. Na verdade, esse método não é novo. Ele, na verdade, é dos tratamentos mais antigos contra o câncer. Eigentlich ist diese Methode keine neue Methode. Sie ist nämlich eine sehr alte oder eine der ältesten Methoden. A história começa 100 anos atrás com William Coley. Die Geschichte startete ca. 100 Jahre, vor 100 Jahren mit William Coley. William Coley, ele acabara de se formar em medicina nos Estados Unidos. William Coley hatte gerade sein Medizinstudium fertig gemacht in den USA. Estava todo empolgado para começar a curar as pessoas. War voller Energie und wollte alle Leute heilen. E aí
a primeira paciente dele foi uma jovem, 17 anos, com um tumor no braço. Und seine erste Patientin war eine junge Dame, die 17 Jahre alt war und hatte einen Tumor im Arm. E a única opção era amputar o tumor. Und Amputar o braço. die einzige Option in dem Fall war, man den Arm wegzumachen. A amputação, logo em seguida, aquela jovem morreu. Gleich danach, dass sie den Prozediment gemacht haben, ist leider diese Dame gestorben. E ele ficou abalado com isso. Esse médico, ele ficou uma jovem. Você viu uma jovem morrendo, né, porque você está tentando salvar, realmente abala qualquer um. Und er wurde sehr betroffen davon, von diesem Fall, was passiert ist, weil er gerade am Anfang ein Patient, der so gerne helfen möchte, und am Ende stirbt er doch. E ele começou a estudar mais. Und dann startet er mehr zu sich informieren und weiterbilden in diesem Bereich. E ali onde ele vivia, havia um imigrante alemão. Dort, wo er gelebt hat, war ein deutscher Immigrant gewesen. E esse alemão, de vez em quando, aparecia um tumor no corpo dele. Ele tinha esse tumor com muita frequência. Also ab und zu hatte dieser Mann einen Tumor in seinem Körper, ist er halt immer wieder gekommen. E todas as vezes que o tumor se desenvolvia, ele ia para o hospital e os médicos faziam cirurgia, tiravam só o tumor. Und immer als es vorgekommen ist, ist er zum Krankenhaus gegangen. Die Ärzte haben dann nur diesen Teil weggenommen und ihn wieder nach Hause geschickt. E aí, um ano lá, aconteceu que esse alemão volta para o hospital com um tumor de novo, mas ele teve uma infecção. Und eines Jahres passiert, dass dieser Mann wieder zum Krankenhaus zurückgeht mit diesem Tumor. Und das Problem war, dass er auch eine Infektion, eine Entzündung entwickelt hat. E os médicos não quiseram operar. Não, você está com uma infecção, vamos esperar a infecção passar e você volta para a gente fazer a cirurgia. Und die Ärzte haben dann gesagt, also nee, wir wollen dich nicht jetzt eine OP machen. Geh mal erstmal nach Hause, warten wir, bis die Entzündung vorbei ist und dann machen wir die OP. O alemão não voltou mais. Der Deutsche ist nicht mehr zurückgekommen. Por que o alemão não voltou? Warum ist er nicht zurückgekommen? Foram atrás do alemão e viram que ele estava curado. Não tinha mais o tumor. Dann sind sie hinter ihm gegangen, um aufzusuchen und haben herausgefunden, dass er geheilt war. E aí o Colley ficou se perguntando, mas por que ele ficou curado? Und dann hat Colley sich gedacht, aber wieso ist er jetzt geheilt? E aí o Colley começou a ler todos os documentos que ele encontrava no hospital de pacientes que fizeram cirurgia de câncer, de cancro. Und dann hat der Colley angefangen, alle Unterlagen zu lesen von den Patienten, die dort mit Krebs behandelt wurden. E ele começou a ver uma correlação que aqueles que tiveram infecções ficaram curados. Und er hat gesehen, dass alle die Patienten, die halt auch oft die Patienten, die eine Entzündung hatten, dass sie eine hohe Korrelation hat er gesehen, dass diese Patienten gerade geheilt wurden. E então ele teve uma ideia, será que se a gente infectar o local do tumor com uma bactéria, o sistema imunológico não vai atuar ali para destruir a bactéria e destrói o tumor junto? Dann hat er sich gedacht, könnte es vielleicht nicht sein, dass wenn wir eine Entzündung dort, wo der Bereich mit dem Tumor ist, beifügen, dass dann das Immunsystem des Körpers dagegen kämpft und somit auch gegen das Tumor kämpft. E ele começou a testar. Und er startete dann das zu versuchen. Só que ele mesmo fabricou a vacina. Er selbst hatte dann diese Impfung produziert. Mas ele não era nenhum químico, nenhum farmacêutico para poder produzir isso. Aber er war kein Chemie oder Pharma, ja, er war halt nicht in diesem Bereich ausgebildet, im Pharmakabereich oder Chemiebereich. E ele não fabricou muito bem. Und er hat es ja halt nicht so gut gemacht. Ou morria ou ficava curado com ele, né? Não era um ou outro. Ou o cara morria da injeção ou ficava curado do câncer. Also dann ist ja halt passiert, dass entweder ist die Person geheilt geworden oder ist sie gestorben. Ein von beides. Porque acontecia que as suas vacinas não eram muito bem controladas, não eram muito bem feitas. Also das Problem ist halt, dass seine Impfungen nicht so gut kontrolliert würden und nicht so eine gute Dosierung und Effekt hatten. O outro problema era que no tratamento, quando dava as injeções, as pessoas desenvolviam febre. Você tem uma infecção, o que acontece? A febre se desenvolve. Also ein anderes Problem war, dass während dieser Behandlung haben die Patienten auch Fieber bekommen. Es ist halt klar, wenn du eine Entzündung hast, dass du dann Fieber bekommst.
E então as pessoas começaram a não querer fazer o tratamento, porque pô, é melhor amputar, tira o braço aqui, esse negócio de ficar ficando com febre o tempo todo, e demorava alguns meses o tratamento. Also diese Behandlung dauerte einige Monate und die Personen, oft wollten die Patienten das nicht mitmachen und haben dann gesagt, okay, lieber entferne ich das Arm weg zum Beispiel und ich möchte halt nicht da durchgehen. E enquanto esse tipo de tratamento estava se desenvolvendo, also während diese Art von Behandlung sich entwickelt hat, aparece um outro alemão, kommt ein anderer Deutscher im Spiel. Röntgen, Und das war Röntgen. com raio-x. Mit die Strahlung. Não dói Tut nicht weh. e o resultado é na hora. Und die Effekte, also den Ergebnis passiert sofort. Então todo mundo esqueceu a vacina do cólera e se concentraram no raio-x do Röntgen. Somit haben alle diese Behandlung mit der Impfung von Colic vergessen und haben sich konzentriert auf die Strahlung von Röntgen. Depois que se descobriu que o estralo, né, o raio-x, tinha os seus problemas, aí apareceu a químio e apareceram outros métodos e esqueceram do Coli no passado. Und nachdem man herausgefunden hat, die ganze Nebenwirkung der Strahlung, sind ja aber auch halt andere Methoden vorgekommen, wie die Chemio, und dann wurde halt Coli und seine Idee einfach vergessen. E agora estão ressuscitando a ideia do Coli. Und jetzt fängt es langsam an, dass diese Idee wieder ins Spiel kommt. Então já existem hospitais que oferecem esse tratamento. Es gibt schon einige Krankenhäuser, die diese Behandlung ermöglichen. Tem empresas desenvolvendo essas vacinas contra o cancro. Es gibt schon einige Firmen, die diese Impfung entwickeln. Então, logo em breve nós vamos ver mais e mais resultados com isso daí. Also demnächst werden wir halt mehr und mehr Ergebnisse mit dieser Behandlung sehen können. Um dos métodos recentes super interessantes. Eine der auch neuen Methoden, die sehr interessant ist. E eu trabalhei num grupo durante o meu doutorado que também fabricava ou que estava trabalhando com esse método. Und ich habe auch während meinem Doktor in einer Industrie, also in einer Firma gearbeitet, eine Gruppe, gearbeitet, wo auch das untersucht wurde und das in diesem Bereich gearbeitet wurde. Fabricavam-se nanopartículas. Es wurden Nanopartikel produziert. Dentro da nanopartícula colocávamos pequenos magnetos, né, pequenos ímãs. Innerhalb, also drinnen von diesen Nanopartikeln wurden kleine Magnetfelder reingemacht. So, a partícula magnética mesmo, um ímã. Also kleine Magnet. kein Magnet reingemacht, ja. E qual era a ideia? Und welche war die Idee dahinter? Você injetava essas nanopartículas no corpo do paciente. Du applizierst diese Nanopartikel im Patient. As nanopartículas com o magneto entram dentro da célula do câncer, porque a célula do câncer come tudo, aparecendo, ela vai comendo. Also diese Nanopartikel werden dann gehen dann in der Richtung von Krebs, weil die Krebszelle halt alles essen will sozusagen und das dann zu ihr bringt. E então de fora você aplica um campo magnético. Und dann von außen bringst du so ein magnetischen Feld rein. O que acontece? Was passiert dann? As partículas começam a se movimentar dentro da célula do câncer. Also wenn du dann von außen des Patienten diesen magnetischen Feld erzeugst, was passiert innen? Die Partikel starten sich zu bewegen. E esse movimento gera calor. Und diese Bewegung macht, damit Hitze entsteht. E as células morreriam. Und somit würde die Zelle sterben. O problema desse método aqui Das Problem dieser Methode é conseguir fazer com que só as células do cancro absorvam as nanopartículas. Das Problem ist ja halt dazu beibringen, dass nur die Krebszellen wirklich diese Nanopartikel bekommen. Porque senão de repente está em todo canto, você fica se tremendo todinho, se queimando, porque está em todas as partes do teu corpo.
Weil sonst kann ja halt passieren, dass du mit diesem Erzeugungsmagnetfeld im ganzen Körper diese Nanopartikel hast und andere Bereiche des Körpers, die nicht betroffen sind von Krebs, auch einfach so hohe Temperaturen bekommen und sozusagen sterben. E você tem que entender que uma célula cancerosa ela é extremamente inteligente. Also wir müssen verstehen, dass eine Krebszelle sehr, sehr schlau ist. Acontece dela engolir medicamento. Es kann ja gut passieren, dass sie ein Medikament zu sich nimmt. E ela percebe que é um medicamento. Und danach bemerkt sie, dass es eigentlich ein Medikament ist. E ela cospe o medicamento para fora. Und dann spuckt sie es wieder aus. É impressionante a capacidade que ela tem de lutar contra os tratamentos. Es ist sehr bemerkenswert, wie die Zelle diese Kapazität hat, gegen die Wirkung, also gegen die Medikamente zu wirken. Por isso o nosso desafio é transformar a superfície dessas nanopartículas extremamente atraentes para a célula com cancro e que ela não perceba o que vai lá dentro. Ou seja, tem um disfarce, tem que ser perfeito. Die Schwierigkeit danach, und das ist halt ein Interesse, damit man diese Nanopartikel so gestaltet, dass es sehr interessant ist und dass die Krebszelle wirklich das als gut empfindet sozusagen und das zu sich nimmt und nicht wieder ausspuckt. E eu sei que alguns de vocês estavam pensando, e aí, mas não tem nenhum chazinho que dá para tomar e resolver o problema? Ich weiß, dass vielleicht einige von euch gedacht haben, naja, das ist ja kein Tee, den wir trinken können, um das Problem zu behandeln. Não é bem assim, não funciona tão fácil. Also nein, leider ist es nicht so einfach. Então, existem algumas plantas que podem ajudar. Es gibt einige Pflanzen, die wirklich helfen können. Que em alguns estudos mostraram efeitos. In einigen Studien hat es einen guten positiven Effekt gezeigt. Mas não significa que você vai tomar você passar a vida fumando, aí quer tomar um chá e resolver o problema. Also es ist ja nicht so, du lebst dein ganzes Leben und rauchst und dann am Ende wirst du einen Tee trinken und dann ist alles gut. Como é que você quer lutar com um chá contra 20 anos de fazendo coisa errada? Wie willst du mit einem Tee gegen 20 Jahre falscher Gewohnheiten kämpfen? Então não é tão simples, ok? Also es ist nicht so einfach. Porém, se existe a possibilidade de ajudar, eu vou testar. Also andererseits, wenn es die Möglichkeit gibt, was zu helfen, dann würde ich es versuchen. Exemplo famoso disso Ein Beispiel dafür, der sehr bekannt ist. é a graviola ou a folha da graviola. Also ist ja halt das Blatt der Stachellanone, habe ich auch nicht gehört. É a graviola. Você conhece a graviola? Não? É uma fruta famosa no Brasil. Ist sehr bekannt in Brasilien. A folha da graviola, as pessoas fazem muito chá da folha da graviola para abater os efeitos do câncer. Also das Blatt dieser Pflanze ist ja halt sehr gut, wird ein Tee daraus gemacht, damit man Krebs damit sozusagen behandeln kann. O interessante é que a semente da graviola Das Interessante ist, dass den Samen dieser Pflanze tem uma toxina, não é uma toxina, tem um elemento que provoca efeitos nos neurônios. Então não vá comer a semente, porque você pode ter um problema. Den Samen hat halt andere Stoffe, die ein großes Problem im Gehirn beibringen, also in den Nervenzellen. Então, se você quiser testar o chá da folha graviola, pode te ajudar de alguma forma. Also wenn du vielleicht versuchen möchtest, also ausprobieren möchtest, einen Tee aus dieser Blätter zu machen, kannst du es gerne versuchen. Outro exemplo Als Beispiel é a guaçatonga. Guaçatonga. Não tem em alemão, vai ser guaçatonga, certo? É uma planta do Brasil. Das ist eine Pflanze aus Brasilien. E eu conheço algumas pessoas que tomaram e se sentiram melhor. Que estavam com cancro, tomaram chá e se sentiram melhor. Ich kenne einige Menschen, die mit dieser Pflanze Tee gemacht haben und das getrunken haben und sich wirklich besser gefühlt haben. Exemplo é uma grande amiga minha, Cláudia. Ein Beispiel ist eine große Freundin von mir, Claudia. Ela mora em Londres e terminou agora o tratamento contra o cancro. Sie wohnt in London und hat jetzt gerade ihre Behandlung gegen Krebs beendet. E ela tomou
tomou o chá durante todo o período de tratamento e continua tomando. Sie hatte den Tee aus dieser Pflanze während die ganze Behandlung getrunken und macht es auch weiter. E ela disse que se sentia melhor. Und sie meinte, sie hat sich wirklich besser gefühlt. Será que é um efeito placebo? Könnte es ein Placebo-Effekt sein? Olha, eu conheço várias pessoas que falaram coisas boas dessa planta. Ich kenne halt viele Leute, die gute Sachen berichtet haben über diese Pflanze. Se eu investigar e ler que não existe um grande risco para mim, então eu vou tomar. Also wenn ich nachsuchen kann und mich informieren kann und sehe, dass es kein Risiko für mich bringt, dann kann ich es mal ausprobieren. Eu vou testar, por que não? Warum werde ich das nicht tun? Porque se eu é o seguinte, todos nós aqui, quase certeza, temos ou tivemos ou vamos ter algum câncer, ok? Also es ist fast sicher, dass jeder, der hier ist, entweder hat schon, haben oder wird irgendwann mal irgendeine Art von Krebs haben. As mulheres desenvolvem constantemente pequenos tumores nos seios e o próprio sistema imunológico vai lá e destrói. Also die Frauen entwickeln oft kleine Tumoren in der Brust und das eigene Immunsystem kämpft dagegen und macht es weg. Então, se eu descubro que tem um chá que pode ajudar, eu vou tomar. Also wenn ich herausfinde, dass es dort eine Teesorte gibt, die mich helfen kann, dann werde ich es nehmen. Claro que se eu descubro que aquele chá tem efeitos colaterais que são piores do que o cancro, aí eu não vou tomar. Klar, wenn ich herausfinde, dass dieses Tee Nebenwirkungen hat, die schlimmer als Krebs sind, dann werde ich es hier halt nicht nehmen. Um exemplo bem famoso também é o trevo vermelho, que em inglês é red clover, em alemão é Rotklee. Ein anderes Beispiel ist das Rotklee. E esse ficou famoso depois de um episódio bem interessante. Der ist ja bekannt geworden nach einem bestimmten Ereignis. Vocês já ouviram falar de Ben Carson? Habt ihr schon von Ben Carson gehört? Ben Carson, ele foi pré-candidato à eleição dos Estados Unidos. Ben Carson hat sich aufstehen lassen für Kandidat für für Präsident des USA. E agora ele trabalha como ministro para o Donald Trump. Und jetzt arbeitet er als Minister für Donald Trump. O Ben Carson era foi um dos médicos mais famosos do mundo. Ben Carson ist einer der erfolgreichsten und bekanntesten Ärzte weltweit. E ele conta num dos seus livros que um dia estava fazendo estudos com ratos e câncer. Er erzählte, dass in seinem Leben hat er irgendwann mal Studien durchgeführt mit Ratten und Krebs. E ele estava para injetar células cancerosas no rato. Der war fast dazu, Krebszellen in die Ratte injizieren. Mas o rato se mexeu e ele, colocou na mão dele. Und die Ratte hat sich bewegt und er aus Versehen hat sich selbst gestochen und in sich selbst das verabreicht. Quando ele notou, ele já estava com as células cancerosas no seu corpo, né? Als er es gemerkt hat, waren diese Zellen schon in seinem Körper. E ele conta que era um câncer raro, und não tinha tratamento. Er erzählte, dass ein sehr seltene Art von Krebs war, was man noch keine Behandlung dafür hatte. E ele foi falar com o seu médico e disse: agora o que a gente faz? O médico dele disse: cara, eu também não sei o que a gente pode fazer, porque isso é um caso raro e mais complexo ainda, não sei o que a gente pode fazer. Und dann ist er zu seinem Arzt gegangen und hat ihn gefragt, was kann ich jetzt tun? Also, und der Arzt sagte, hey, ich kann dir leider nicht weiterhelfen, weil das eine sehr seltsame Sorte Krebs ist und ich weiß auch nicht, was wir da machen können. E aí ele lendo um livro muito velho, um livro muito antigo chamado Back to Eden, né, de volta ao Éden. Also als er dann ein ganz altes Buch gelesen hat, das so hieß als Zurück zu Eden. Ele viu que nesse livro, o autor do livro usava o trevo vermelho para tratar pessoas com cancro. Also er hat dort gelesen, dass ein Arzt, der das geschrieben hat, hatte halt die Pflanze, die Rotklee, benutzt, Krebs zu behandeln. E aí ele então mandou a esposa, pediu para a esposa ir no supermercado e comprar lá vários quilos dessa planta, dessa folha. Und dann hat er seine Frau gebeten, damit sie in den Supermarkt geht und ganz viel von dieser Pflanze kaufen sollte. E ele começou a tomar 1 litro de chá todos os dias desse negócio.
Und hat dann circa 1 Liter von Tee von dieser Pflanze getrunken, jeden Tag. E semanas depois foi fazer o teste novamente e ele já não tinha mais o problema. Einige Wochen später hat nochmal einen Test gemacht, eine Untersuchung, und hat herausgefunden, dass nichts mehr hatte. Então, será que foi o efeito placebo? Ninguém sabe, mas se foi e funcionou, eu não estou nem aí, ó. Excelente, se deu certo. War es vielleicht ein Placebo-Effekt? Also wissen wir nicht, aber ich möchte gar nicht darüber nachdenken. Wenn das funktioniert hat, warum kann ich das nicht ausprobieren? Agora, o que eu percebi ao pesquisar sobre esse remédio, aber was ich gemerkt habe, als ich über diese Medikamente, über diese Pflanze untersucht habe und mich informiert habe, é que essa planta ela provoca uma alteração na produção de hormônios femininos. Also was passiert ist, dass diese Pflanze eine Veränderung in die Hormonproduktion, also die weibliche Hormone. Portanto, se uma mulher tem cancro de mama, talvez esse não seja a planta mais indicada para tomar. Also es kann ja gut sein, dass wenn eine Frau einen Brustkrebs hat, dass diese Pflanze nicht die beste ist in diesem Fall. Então é sempre bom a gente ler, obter a informação e ler outras coisas. Also es ist sehr wichtig, dass man die Information bekommt, aber auch weiterhin sich informiert und liest. Mas uma coisa que eu quero dizer para vocês, não acreditem nos vídeos que aparecem na internet. Basta tomar bicarbonato de sódio que o câncer se dispersa, se desaparece. Isso não é verdade. Also glaubt nicht daran, dass man einfach diese Internetvideos sehen kann, wo man halt Natriumbicarbonato trinkt das Estados Unidos. Natrium trinkt und Natriumbicarbonat und dass es dann halt hilft und man nichts mehr bekommt. Não é bem assim, o negócio é mais complexo. Also es ist nicht so einfach. Próximo, Paulo. Outro que me surpreendeu foi o óleo da semente de uva. Anderes, was mich interessiert hat, ist das Öl der Samen der Traubensamen. Que eu vi alguns estudos que foram feitos, que os efeitos foram muito bons. Ich habe einige Studien gesehen, wo die Ergebnisse sehr gut waren. Mas como os testes eram feitos ou em animais ou em vitro, nós não temos como dar a certeza que funciona. Also diese Untersuchungen wurden erstmal in Tiere gemacht oder in vitro im Labor und daher können wir nicht sagen, wie gut das für Menschen übertragbar ist. Mas se eu estou com um problema na pele e eu posso pegar o óleo e passar, eu vou passar. Aber wenn ich vielleicht ein Problem in meiner Haut habe und dieses Öl nehmen kann und benutzen kann, warum werde ich es nicht tun? Mas é claro que eu vou me informar primeiro. Eu tenho que me informar, será que existe algum problema se eu usar esse óleo? Aber klar sollte ich mich zuerst darüber informieren. Gibt es vielleicht irgendein Problem, der entstehen kann, wenn ich dieses Öl benutze? Então, quanto mais você se informa, melhor. Also je mehr du dich informierst, je besser ist es. E aí vai chegar um momento que você vai ter que fazer um balanço entre cálculo, ou entre risco e risk, benefício, risco-benefício, para saber se vale a pena. Also dann kommt es halt zu einem Punkt, wo du eigentlich diese Balance finden musst und das herausschauen musst, was am besten ist zwischen diesen Risikofaktoren, was du hast, und auch die positive Wirkung, die das haben kann. E obviamente você não pode ter medo de falar com o teu médico sobre o assunto e discutir com ele sobre as melhores opções. Und klar solltest du auch keine Angst haben und mit deinem Arzt zu unterhalten und mit ihm zu diskutieren, was die beste Option ist. E o melhor tratamento contra o cancro é não ter que fazer nada. É você não ter cancro, ou seja, é evitar. Esse é o melhor. Então, okay, se você não tem, ótimo. Also logischerweise ist die beste Behandlung gegen Krebs nicht das Haben, also nichts tun müssen, weil du wirklich nichts hast. Mas nem sempre é assim, às vezes acontece, e acontece infelizmente com uma certa frequência, que as pessoas desenvolvem câncer. Also leider ist es ja halt nicht immer so, oft kommt es vor, dass man Krebs bekommt und leider nicht so selten. Mas existe um último fator, um último tratamento que é bem interessante.
Aber es gibt eine letzte Methode in der Behandlung, die sehr interessant ist. Se chama fé. Sie heißt Glauben. Eu estou mostrando aqui 2 artigos que falam sobre o poder da fé e da oração no tratamento de problemas como o cancro. Ich habe hier 2 Artikel, die zeigen die Macht, die des Glaubens und des Beten hat in den Kämpfen gegen Krebs und andere Krankheiten. Os caras já viram que se você ora, as chances de uma pessoa superar um problema são muito maiores. Also die Studien zeigen, dass eigentlich, wenn du betest, hast du eine viel bessere Wahrscheinlichkeit, eine höhere Wahrscheinlichkeit, dagegen zu gewinnen. Por que a gente não testa? Und warum versuchen wir es nicht? O cara está disposto a fazer quimioterapia, radioterapia, disposto a fazer tudo e não está disposto a fazer uma oração? Qual é o problema? Also der Mensch ist oft bereit, alles zu tun, also Strahlung, Chemotherapie und alles weitere, aber warum nicht das Beten ausprobieren? Qual é o side effect? Qual é o efeito colateral de uma oração na tua vida? Welche ist die Nebenwirkung, die das Gebet in dein Leben bringen kann? Será que eu estou falando para alguém hoje que está enfrentando um problema sério com cancro ou conhece alguém na família que tem cancro? Spreche ich heute vielleicht für jemanden, der irgendein Problem mit jemand aus der Familie hat oder der selbst ein Problem mit Krebs hat? Às vezes, o fato de você não perdoar uma pessoa leva ao teu sistema imunológico a ser abalado e o cancro se aproveitar da situação. Manchmal hat so den Fakt, dass man die Leute nicht vergeben kann dazu beibringen, dass dein Immunsystem so schwach wird und dass du deshalb den Kampf gegen Krebs verlierst. Talvez se você perdoar a pessoa que te magoou, a tua saúde volta. Vielleicht, wenn du die Person vergibst, die dich Schlechtes getan hat, kann deine Gesundheit wieder besser werden. Então eu queria encerrar a nossa palestra fazendo o seguinte. Also ich möchte diesen Vortrag beenden mit Folgendes. Te convidando a nesse momento Ich möchte dich einladen für dieses Moment, que você se levante, dass du aufstehst, que você fizesse 2 coisas. dass du 2 Sachen tust. Que você perdoasse a pessoa que te magoou. Dass du die Person, die dir wehgetan hast, vergibst. E que você pensasse em alguém que está com cancro, que talvez você ame, e que nós vamos orar por essa pessoa. Und damit du auch an jemanden denkst, der du vielleicht kennst und Krebs hat, und wir werden jetzt für diese Person beten. Eu posso orar com vocês? Kann ich mit euch beten? Fazer uma pequena oração pedindo para que Deus traga cura para nós e para as pessoas que nós amamos. Ich möchte Gott bitten, dass für uns selbst Heilung bringt und auch für die Menschen, die wir lieben. Vamos fechar os nossos olhos e eu queria que você se concentrasse nessa pessoa que te magoou, que você perdoe agora, e na pessoa que está doente, para que ela seja curada. Und wir werden unsere Augen schließen und ich möchte, dass du dich darauf konzentrierst, auf diese Person, die dir wehgetan hat, und an die Person, wenn du eine kennst, die Krebs hat. Oremos. Wollen wir beten. Querido Pai que está nos céus, Lieber Herr im Himmel, eu queria te pedir nesse momento que o Senhor nos desse o teu poder para perdoar a pessoa que nos magoou. ich will dir bitten in diesem Moment, dass du uns die Kraft gibst, die Person, die uns wehgetan hat, zu vergeben. Que o Senhor retire de nós, de cada um de nós, a amargura, a dor e a raiva. Dass du von uns wegnimmst die ganzen Leid, die wir haben, den ganzen Hass, den wir haben. Que o Senhor nos limpe completamente. Dass du uns komplett bereinigst. E nesse momento também oramos por todas as pessoas que nós conhecemos que estão doentes. In diesem Moment will ich auch bitten für alle Leute, die wir kennen, die krank sind. Eu coloco diante de Ti os nomes dos meus amigos pessoais, como a Cláudia e o Samek, que estão enfrentando o cancro. Ich will vor dir legen die Namen von meiner persönlichen Freundin Claudia und Samek, die gegen Krebs kämpfen. Que o Senhor continue abençoando a cada um deles e que eles fiquem curados. Dass du jeden Einzelnen segnest und dass sie auch geheilt werden. E eu te peço que o Senhor abençoe os nomes daqueles que cada um aqui tem pensado nesse momento.
Und ich möchte dir auch beten, dass du segnest jeden Namen, der hier in Gedanken erwähnt wurde. Para que essa pessoa possa experimentar a cura que o Senhor pode executar. Dass die Person auch die Heilung sehen kann, die du machen kannst. E que nós possamos ser, ó Pai, luz na vida destas pessoas. Damit wir ein Licht in dem Leben dieser Menschen sein können. E que possamos passar muitos anos ainda desfrutando da presença de um do outro. Und dass wir auch noch viele Jahre zusammen haben. Te agradecemos por estas bênçãos, Wir danken dir für diesen Segen. no nome de Jesus Cristo, teu Filho. Im Namen Jesus Christus, dein Sohn. Amém. Amen. Amen. Mais uma vez, muito obrigado. Ich danke euch alle nochmal.